isiginnaartitsisartoqatigiit silamiut. Nuummi Nuussuarmiittumi sullivianni maannakkorpiaq inuusuttut isikkani marluk teaterhøjskolertinneqarput. Tassaapput inuusuttut 14-iniit 27 tungaanut ukiullit assigiinngitsunillu tunuliaqutillit. Ilitsersuisoraat isiginnaartitsisartoq Mario Olsen. Taassumalu nuannaralugu pissanganarnerarpaa taamatut sulineq. Tassami aatsaavissuaq taamatut misiliisoqarmat isiginnaagassiatoqarsuaq inuit ilinniarsimanngitsunik isiginnaartitsissutiginiarneqartoq. Iseqqaaratta isiginnaartitsinissaminnut atisaliortumik tamarmik uuttortarneqarput. Tassami apriilimili piareersalersimapput siullermik inuttut ineriartornissaq suliaralugu soorlu inunnut amerlasuunut saqqummerlutik saaffiginnissinnaanngorlugit. Aammattaaq isiginnaartitsilerunik atortussamik ilaat namminneq sanaartorpaat. Mario Olsen, maaniuna silamiut sullivianni Illorpumi sulerissusi? Tassa inuusuttut Nuummiut ima teaterhøjskolertippagut. Taanna teaterhøjskolertitsineq piviusunngorpoq Nuuk Kommuniani job og vejledning ima suleqatigalugu uagut silamiullu inuusuttut 12 massakkut maani sammivagut teaterhøjskolertillugit. Qanoq aallartikkami taanna? Tassa misiliutaavoq siullerpaamik maani immaqa aamma nunatsinni aatsaat inuusuttut atuarfimminngaanniit aniarnikut imaluunniit ingerlaqqinniarnerminni ima uninngagallarnerminni sunatik imaluunniit suliffeqarfimmut imaat saannginnerminni atuagaffeqarallarnerminni uninngasut. Taakkua sammivagut. Tassa apriilip qeqqata missaani aallartinnikuuvugut. Sammisassaqartinniarlugit, piareersarlugillu ilinniaqqinnissaannut imaluunniit suleqqinnissaannut. Tassa isiginnaartitsineq atorlugu, sakkutut atorlugu. Qaammat siulleq, qaammat siulleq missaa dramatikkertinnikuuagut, soorlu ammarsarlugit, ittoorunnarsarlugit, qusajunnaartillugit, inuit imaat tassami amerlasuut soorlu saallugit saqqummersinnaanerannik sungiusarlugit. Salik Josiassen. Ja. Maani aallartinngikkallaravit illit sulerigaluarpit? Imatut sulerinngilanga. Suliffeqaraluarama soraarnikuuvunga. Taamanikkut ullut qanoq ingerlasarpa? Ajunngilaq. Ajunngitsupilussuuvoq. Sinnartukujuttarlutit? Naa. Naa. Qassit klassimi anigavit? 11. klasse naammassinikuuara. Maani sulinersi qanoq ippa? Assut pissarsiaqarnaqaaq assut nuanneqaaq. Sulerisarassi? Eqqarsartarpugut assigiinngitsorpassuit soorlu qilaasiorlutalu kiinarpaliorpugut isiginnaartitsinissatsinnut. Maani aallartissimanngikkaluaruit sulerisassagaluarpimmita massakkut? Naluara, immaqa sulissagaluarpunga. Sumi sulisarlutit misilittagaqarfigaajuk? Pisiniarfinniinnaq. Qanoq ilikkagaqarfigaajuk inuttut maani sulinersi? Assut. Ammartupilussuuvoq qanoq pineq nassuiaatissanerpoq. Inunnut amerlasuunut oqalussinnaanngillat. Ja. Immaqa. Maani taamaatikkuit siunissami sulerissamaarpit? Imatut pilersaaruteqanngilanga. Kisianni atuaqqissamaarpunga, kisianni naluara. Sumiissanerlugu. Ingerlalluarisi. Ja, qujan. Illit qassit klassimi anigavit atuarfinni? 10. klasse. 10. klasse. Taava sulerigaluarpit anigavit? Sulisaqattaarujoorigaluarpunga. Assigiinngitsunik suliffeqarlutit? Ja. Meeqqerivinni siullermik. Maani sulinersi qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq. Ammarnarpoq. Ja. Nipitunerulaartumik oqalulaaruk. Ja. Sulerisarassi? Eqaarsaartarlutalu, arpattarlutalu, suliaqartarpugut, erinarsortarlutalu. Maani aallartissimanngikkaluaruit massakkumut sulerissagaluarpit? Immaqa atuassagaluarpunga. Sumi? Uskimi. 11. klasserlutit? Ja. Qanoq ilikkagaqarfigaajuk maani sulinerit? Ammartorujussuuvunga qiimmallunga. Siornatigut matoqqagaluaravit? Ja. Maani taamaatikkuit siunissami sulerissamaarpit? Atuaqqinniarpunga. 11. klasserlutit? 10. klasseqqaarama. Suli naammassinngilanga. Aa, uteqqissuuvoq. Aalajangereernikuuiuk sunngorniarlutit sulisussanngoruit? Ja, socialrådgiver. Inunnut isumaginninnerup siunnersorti. Ja. Qangali aalajangiukkakku? Ja. Tassa ullaakkut soorlu ullorput imatut aallartittarparput, ullaakkut. Qujaluaninngaanniit ulloqeqqata tungaanut timigissarneq, eqaarsaarneq, qasusuissarneq, erinarsorneq, taalliorneq, qitinneq, imminut sammineq, ila inuup ima timaat periarfissaa assigiittut sammillugu. Taava ualikkut dramatikkimik tunngasut, inummut imaat soorlu piukkunnarsarneq, imminut piginnaanerit assigiinngitsut, immaqa soorlu misilinnikuunngikkaluakkat piginnaanerisat, inuup ilisariartuaarnissaa assigiinngitsut ima tamakku atorlugit samminikuuagut, qaammat siulleq taanna. Malugisimaviuk maannamut inuusuttunut qanoq sunniuteqarsimasoq taamannak suleqatiginerini? Uanga ilaana suu taamatut oqarsinnaavunga. Aallarteqqaarami ilai ima nillerpiarsinnaanngikkaluaramilluunniit soorlu aperivoq: Qanoq ateqarpit? Aa? Taava massakkut ersarissorujussuupput, malunnarpoq iluaqutaasoq taakkununnga inuusuttunut taamatut suliaqarnerput. Imaappallaarasi, salingaassuseq nuannaarneq, avataaninngaanniit suli ajoquserneqanngikkallarasi taanna erinarsuut ammaanermi atorneqartussaavoq. Taava oqittumik nuannaarlusi. Ja, niviarsiarsiullutik. En, to, tre, nu. Siornatigut taamatut misilittagaqarpisi? Taamatut aaqqissuussaanngitsumik soorlu misilittagaqanngilaq kisianni sommerteaterskoliornikuuvugut, nunani avannarlerninngaanniit inuusuttut, tassunga assinguvoq taamatut sulinerput, sommerteaterskoleqartitsisarnikuuvugut. Kisianni taamatut aatsaat kommunimik taamatut ima aaqqissuussamik suleqateqarluta aatsaat misiliivugut. Qanoq ilillusi kommunimut saaffiginnikkassi nammineq ilissi silamiuni? Tassa kommunilu taava arlaatigut pinngornikuuvoq taanna isumaq. Taava ima misiliutitut massakkut misilipparput. Taama qularnanngilaq iluatsinniartutut isikkoqarpoq. Taava siunissami immaqa taamatut suleriaatsit takornartariunnaassavagut? Neriuppunga tassami malunnarami ima inuusuttunut iluaqutaasoq. Ila imaanngitsoq immaqa isiginnaartitsisartunngussammata kisianni arlaatigut maani taakku qaammatit pingasuusussaagamik. Qaammatit pingasut ingerlaneranni ilikkakkatit pissarsiatik. Inuunermi sinnerani arlaatigut sumulluunniit saakkaluarunik pinngitsooratik iluaqutigisussaassagaa ima nalunannginnama. Isiginnaartitsisartunik tuukkakkunnik aallartitsisoq Norgemiu, Qallunaat Nunaanni nunasineq Reidar Nilsson aammattaaq maaniippoq ilitsersueqataalluni. Taanna oqaluttuarpoq taamaniligooq silamiut aallartimmata Mooqqu Løvstrømilu eqqartortarsimallugu isiginnaagassiaq inuit suliaq pitsaalluartoq atajuartussarlu arlaatigut inuusuttunik inuttalerlugu isiginnaartitsissutigitinniarlugu pilersaartarsimallutik. Isumaqarporlu una maannakkut ingerlasoq Teaterhøjskole isumassarsiaq pitsaalluinnartuusoq, isumaqarnerarporlu inuusuttut maani peqataasut ilaat isiginnaartitsisartuunermut soqutiginnilersinneqarsinnaasut tamakkulerisartutoqqamik namminertut ittumik suleqateqarnermikkut. Taamaalillutillu Kalaallit Nunaanni isiginnaartitsisartoqarnikkut nutaanngorsaaqataallutik. Aatsaavissuaq misilinneqarpaa ilinniarsimanngitsunik ilinniartitsilluni. Tuukkaq Teateri nunap inoqqaavisa isiginnaartitsisartoqarfiattut siullersaalluni pilersinneqarsimasuuvoq. Taamaalilluni inuusuttut suleqatigalugit misilittagaqarfigivaa. Taakkuli isiginnaartitsisartuuniarlutik aalajangereersimasut ilitsersortarpai. Allaanerarpaalu isaasalerlugu tiguinnakkanik ilitsersuineq. Aallartinniarnerminnimi sungiusimanngisaannik sammisaqartittarpaat, tassami isiginnaartitsisartuittulli piumaffigineqarput, piumasarlu tamanna annertuvoq. Pissanganartuullunili Tuukkaq Teaterip Fjaltringimiittup ittua Reidar Nilsson naggasiivoq. Ja. Og det er lidt anderledes. Hvordan? Anderledes, fordi at i opstarten her, så skal vi jo sætte fokus på noget, som de ikke er vant til. Så det må være lidt hårdere at arbejde med nogen, som kommer fra gaden i gåseøjne, med instruktion? Jamen, jeg er lige startet. Så vi må se. Jeg synes, det er en god koncentration her, når vi er i gang. Men nu må vi se, hvordan det her går i de her dage, jeg er her. Så du må arbejde anderledes, end du plejer at gøre? Lige i opstarten, men som jeg sagde til de i går, så ville de altså blive behandlet, som om det var skuespillerelever og ville blive professionelle skuespillere. Så på den måde ligger der ingen ændring. Nej. Så arbejdsmetoden bliver jo den samme. Ja. Og kravene til dem bliver også den samme, som vi kræver af de andre. Ja, det er et stort krav. Ja, det er et stort krav. Ja. Qaqugumita inerneranik takusaqassuugut? Tassa isiginnaagassiaq massakkut aallarteqqammerparput, ilitsersuisoq Danmarkiminngaanneersoq Tuukkaq Teaterimi aallartitsinikoq Reidar Nilsson tikisinnikuuarput. Marluulluta ilitsersuivugut. Taava inernerusussaavaa juunip naaneranut ingerlattussaagatsigu una teaterhøjskolerput. Taava tassa immaqa naatsorsuutigaluaratsigu immaqa 21-anut inuiattut ullorsiorutta takuteqqaassallutigu. Kisianni Kinguartilaassannguatsiarparput una imaannaannginnami sulineq taamannak. Taava ima naaneratut, juunip naaneratut missaani ima takutitsiumaarput, isiginnaagassiaq taanna takutissavaat naammassilluni.